Wari tabiribasinggi mafamda karigumba wafam amakak sengdokjage. Madudi ngarang taranithoi suba tangkakta angom janubu wangamlon haikibadu soibani typing mistake laigibadagi aduga aikoina section hawdabadagi thokpani masigidama mayamna ngakpigani angom janubu nongbalon. Hazit leizari wari makha. Nong Ichan Department da laklambadagi thoksarakpani. Centenary yaurakpada chaplepi, lepliba adugi maramdi inaubani. Khamliba bulletuda tongduna Ichanbu yinglammi. Isanna lepkrabada upliba sunglass ado makokta haigatuna thamkre, bulletagi phan chongtharaktuna. Wah, hanadai fajaben galame. Henmalle sidi, sak fajathoknaba hidak charabo. Ima khungau thina ngaure. Isan inaubabu karamba wahaina chaisigi khalibra tumin lepli. Inaubasu ichanbu lakna rai. Aikhoi do injat khrase. Ai sidi kenom tore. Mihul mafam marang khangdre. Aina sikradi nangna maram oidoini. Nungsifam chadanani nungsihalise. Sana ko nungdai nang thorakpa ngaibada nungjang thungdorabani. Thajadri yengiro. Chagatlai. Is nakong pokhaire. Kayak ngai saita. Jagat naradine kayak na bangak tani tadoido. Nangi konjel ni buharadi ay da waloire. Yak la sutani, sara sutani, ingla sutani, atum tani, taning da balairoi. Lonthok tabi oikradi. Yaroi, aina layang gani. Layang mangamaroi haradi kamdauba. Aina ngamon gani. Oiroi da bawa to ngangno. Si haidu na makong tangge taubada. Inauba na makut ani da phandok laga thachin laga chatkhiba yaroi karige whatsapp sabi ngang no khidongni kari matangda mazai bungo nauzinglen gi gari da he tongi do kaigino kadai chatlino maga kamai nak nei no aduk thuna nong musu mangal makhal mathel la lehowi nong musu yaral pat lehowi inauba bo angak pomo ong di ying le I chando inauba da mabu sene hana da gi khangi khangdaba natte Adubu nauzinglen ga chatminabado uramgani khanglamgani haibadi khaludabani nauzinglen na konungdagi ichanbu puduna thaudorakhibada inaubana tung inarakhibani nauzinglen na phurit khallinge ichana tayaga text thanaribadugi nakanda inaubasu marks upsallaga nokmi ichanbu yengsakhibani yaral patasu ichanga nauzinglen ga wari sanaridugi iraplapnada inaubasu koiba lakpa saduna leikhibani Inauba, nang aibo kayam kuina senaba ngamkini. Hakchin na serious oina hanglakpa wahang sida irai na khumdorai. Khobak tusu masagi thabakta pop thai. Se sida chongliba mihul sinane leptri phau aina nangbu senagani. Senabinaba leitrabo heloi nangbu. Senanaba leitaba misu oiroi aisu. Aigide aibo senabiba misak leise. Airo, aikhoi nupa. Bit kay yaudi makong do hang balay mai do da fat kautui inauba gi mataw yeng da bataw di janso makoy ani na adum na layringi lanchen bagi gari do yang na thawzilak tu na khamlari mingsel chingtharak tu na ichan bu jep thadu na yenglei lanchen bu ubada ichan haina da ba moong utlei inauba bu ichan haina da ba asidagi lanchen bu haina da ba asin henkre Lanchen bana ichanda miting ichum da changsilak padada inauba karino khanna yengli lanchen baso inauba da haifet yenglaga ichan mumaga khangna sanaba misak kum nganglei haladoira nang lobala ine hanaba torse yarani ai tapna hanjaraki mazai bungo nupido lanchen bada sukyeng yeng da khumli bani lanchen baso mamai kansinna adum hairei nungai roida Ai leina kana leizadabadongda natom chatpadu to honingde ai atopa thabak chatkidawba suwatli aduni infari ai ga chatminaba yare ai sunangi damang matam kai thoraklabani machai bungo ai gi selana gi waphamni kitang privacy oire ai ngonda bu kari gi privacy nang ai privacy thamnaba faroida mazai bungo gi wakhalda langphei satle kana gi langphei no chumna chatlibani as mi mamangda sungang na banungaiti chase Inauba do makokte sunglass to lauthui glass to da machina ha kamlaga hairi Hoi khoi leizari hauzikan se yam angang oina
mid udaba mi suyam leireda kadom nei no hangoi khongi sina taning bra khara wali nungsa su sai matang sa khidreda lanchen basu inaw bada han na ying thokloda mi usitana hai inaw basu sunglass to free to the hechil laga ichan gi nak ta naksinduna nok fe tawduna swai sida hangoi khong bata ki bro mamit tangba mana ta thiba mi la ki bro tahayu hei da bakra ta bu badawna hoi nangi du mi usitira ha lanchen bado inaw bada muktuna lawrakpani nupa amadu suki gadra hairaga karimna na onsili usitchei yam usitchei adu boy hakna wangang sangang yam takhalido warak piuro ai buro somna warak pidoise yazarani haizariba som hada mukta mental hospital da ying thokpiradi hey nangi se ibu sitribani ne inaw bagi fruit collar do lamduna chingsili aduga machin maya krak chikna duna ai se kanano khangbra nangu manu sitaba yaba miro nangu chama chama leiraga hatpa ngamba mini ne aise yera adu yoksala din nawalo da haizariba lanchen magi makutto fatkan thaklaga kinna muktang thinjin ki ichan na inaw bobo khangge tawbada khudomi utuna sound lawri hoy engon solakan masi nupi angang gi thabang nate tumi layo ngasina hanmani inaw bana sawbo oba ichan di mamit mana chap yung na leptuna leiki lanchen basu matin fat sitok laga khunam na chimbal do tai thoktuna inaw bada onselei makut thar ke tawbaga inaw bagi khompak na thabak ta kaurak bana han badagi masa da thorak bagari do da sujilli lanchen babui inaw bana namsinduna thamlaga karim nari majai bongoni ning thogi manaw nu pai machani duro sakta khali do nang aina muktang phuge na ngairak pani lai leiti haya de ko ikut sina ngasi phubu phangle akoi sage gi chanupi amasu nangi maramde kyam khina ana boiki naram chat ludri duga hairadi ko ibu nang makha ta ningde wa loire sangi wakhal dadi inaw bana lanchen bu phuri bado mazai bungoni khangda duna tawri bani khallui adubu khangna phubu airambada phugi phura sanu khalai inaw bana lanchen bagi khadangda kanna paisilaga mamit ani duda ying duda hairi ningthau macha masuni tawning bada tawgani khallibana kokto thadala langthogo 21st century ni hojikse chingtam ani makta khundari ba phuru kanglu khuding maki hak sana phambal da reirabani wangang kamjau hullaga ngangjari do konung da kyang kuina leiba phangdori ge ha chahi manga da ngairam lani da adu dai ri ke dongni tawnu yamna naw ta ba thabak to ayeng ba khoyam ikaije inaw bana mabu kaisu leita nganglak pasida lanchen badu marol thokidre lanchen bagi khadang do thadok laga mafi maron semjin biraga inaw bana hairi gyan ta ana layune nakhoi na gyan ta jadi nakhoi tani mangza dowa ningthau election thok to oiramni nangi voter ani mangle khangzilo aige chenga voter ai khoi ni mangza bada ai khoi gi sagai na tai maru mapang su yawrani madu khangna chalune natai maga ai ga romance nga hang to hoki ge nang han kro lanchen ma wadi ngang mangamda ichen da yingli nupi du su nokning ba khangzilaga leirambado madu ubada ikairi ihe chalo da inaw ibungo se thong sa hangdo haiwa hangdo bai trabo thong se phakai rage inaw bana gari gi thong do phakai ga da bagi mo ong tori lanchen basu thong do sat hangdo i thong do hangdo phatringi inaw bana lanchen babo gari manung da lak tu insin ki magi masa tangkhai amasu gari manung da leikre gari manung da inaw ba mami mana sangdok tu na tamthiba saktam da lanchen bagi ngaksam met tu na hairi aigi sakse matung kaudana ba munna yingsin ko tungda kanarakani power se noi napa na putuna noi free khawda habro ichan ge koi bada nangi samel phanglam ba thengra ba inaw ba kanano khangan gani magi lambi da ayet pirak pa misak to ning thoi ra basu inaw ba na lena tharoi asaw bagi sor honduna masado mapal da handorak laga thongdu sapuk kan thinzalaga khana lanchen ba da ying laga lepli maril yauta ba lanchen bani sagai salai marum da kan mathobani konung da mana tongning ba tawba ngangning mangang badugi mato atai mapham da su tawbani kanana suma bo thingba pirakte adubu ngasi angaw ba inaw bana ichan ge damak lanchen ba bu khut tha du na phukre kihan bo haisu haikre lanchen ba su pantharam de mapham da thadok tu na chatkre mana chatkra bada
inaubagi tamthiba sakphamda swai makre nokem hai game naduna jagatnaba saklonda onthorei moining thau macha masu singsina pamba sel sidi lupa lising ani laukhibe wani mi yam chopsai corruption na haro ngaktani ichana mabu sangtrik yingduna leplambaduda inaubaso mani chanda laukhibodo ningsingai marai satchi makok tamaku thamlaga as hanadai kharaga nushibidre hena nushiramroi ichan aina laukhibodu laugina lauba natiko kadai dei mai lanchen ba haiduna ibani gi romance ta yet bisilakpududa soningum lakum tawkibani acting yam hai as adu di action ying biuni kaino wa loire farid color do phat thangatli yam thazadana ichan thawai tan nok thoragli mana dum nok labada nupa do maya kara lekre ichan sunok tuna dum hairi jagat lai haisini jagat na doida tawra lei action ying biyo voima inawa control your heartbeat ichendagi onthoklaga haizari bani masi haizaba hek loibaga noksinaduna onthoraklaga lemna tharoi so haikrabani sire da lemna tharoi action ying biyo kanada tamlakpano phana dum janari akai pabung de tammini naidra aise lam heli mana ngonda saurakpada lemna tharoi na tum haiba aduga lemna de tum thadokpa aise adaidi khoi pabung na cherakpada aise sumaina hek haijin bani dana khoi mamada ma khoi pabung gi action ying biyu lemna sukta thada bani na yare ibungo nangonda sauba ngamba mi leiramoi ko adudi nangsu aingonda saudre ichan gi matawda inawada harangna khut ani lonaraga maraibaga thamduna laurei hayum sidaba thank god kainu ma dorisibo lai khurumini pangnota nogle ichan dunga sidi man harauringi inawsu thok haizilei harauringi sida ngaside aina thinjarangebo kariya kaiba leidoino noklambi ichan du no khidre munning lei aduga solei as hairamdrasu fadoni suktokre amu hai ha kari haino ho thinbiramoba ikut sina lairam lenda pairi balai chilma fol matum paiduna sanajabaga cha manajare haraubna loire nungsidrasu yazare ahangbaduda makhutna leichildo paiduna sanabagi mong toramlaga khamliba bullet da kakhatkre ichansu inahobagi tungda tongkhatle bullet tu thodringi wahang amaga hanglei ichan nang naujung lena nungsi haibado yadoiro yaroi he akhoi sain ai hat khiroidro thawai de hena nungsiba malai nang su khangli natro hoida akhoi na nangi thamoida haizilunga maroidongni yai sida mama punai fare haraune ichan bo magi bullet maningda haptuna purei inawbagi harauzabagi ngangkhoi leitre wakhal dolan mathol sagatlaga bullet tu thorei sana thong mamangda khamningdagum khamlaga inawbado sittuda nalaga hairi princess treatment tawdosu yadre mathang amuktang gari achawmo purakhige aduda amuk tongbiyu hai pharoi ko nubi pharaga lobidau inawba nate phagidi na hana phaba yare ngasisu hojiksu nangumba pet lawba nubi macha phabada kayam ludorige masana yadaba nubi dir suklaw lawroi he lehorage bye bye love you ichena suktharakpada inawbado taha gari do thoduna chatkre nupi ma su noktuna sana thong lansilakpada nongdai rembane integrity pillar mamang da leptuna leirambado madu ubada noklambado hanjilli akoi bada tayal su leiba ode prabab changsilaklaga nongdai rembagi nak da leptuna kaidorino kaishu dongde kana ngairi ba tamo tayaldi leikibani nang leiro haibado leire thamjallo numidang charage hauzik chadoine na urau thorau khibado nang natro gri ningai torak khibado ngahaki mamangdani nongdai remba khumde ichan mu pe thaduna yenglei ichan so pe thariba mai thongdubu nungshini yenglei ichan gi mit yenga mayuk na bangamda nongdai remba luk thaki aduga aduma yenkana kaidoge yengladi yengle mina lana laukhini launaba maram leite aisu warabani koicha chalubagi lai ise harau charo la
ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯅꯣ ꯗꯟꯗꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯁꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯨꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯍꯟꯒꯅꯨ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯅꯤ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯨ ꯐꯥꯊꯧ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯔꯥꯡꯅꯍꯟꯒꯅꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯤꯆꯪ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯆꯟ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯗꯌꯥꯜꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯆꯥꯔ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯒꯦꯌꯦ ꯗꯌꯥꯜ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯪꯉꯥꯏ ꯁꯣꯜꯂꯣꯜꯂꯝꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯒꯦ ꯀꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯏꯆꯟꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯏ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯩ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕ ꯁꯝꯅꯥꯗ ꯂꯤꯠꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯨ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯏ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯩ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯁꯤꯈꯣꯡꯗ ꯇꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯔꯃꯛꯇꯗ ꯁꯨꯝ ꯎꯍꯜꯂꯛꯄ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯐꯔꯛꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯛꯏꯅꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯝꯃꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯟꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯑꯣꯛꯇꯦꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯝꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯂꯨꯗꯕꯩꯅꯤ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯅꯃꯥ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯈꯔꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯅꯤ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯃꯤꯊꯨꯡ ꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯏ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯗꯧꯔꯝꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯨ ꯁꯦꯟꯖꯧ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯏꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯩꯅꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯦꯝꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯄꯤꯂꯔ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯂꯦꯞꯄꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯌꯥꯜꯗꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯗꯌꯥꯜꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯏꯆꯟ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯗꯌꯥꯜꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯨꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ
Sagolgi machu nauzungle na sekliba maphigi machu so khandopam khangde amuba ngaktani. Rasti leiba mino kaloina duna ichanda yingduna kaurei. Ibema halaklabra. Hoi mazai bungo. Amasina kaigino nusa yairisi. Nongdari babuni nauzungle na hairiba tayana mangak no lakhumi. Mazai bungo lanchien bagi dandini. Noi so angao baduga chap mani. Ibema lampak nom na ngak lairu kisi. Yadaba ngamdi ichandu tayal sa thingde. Machindi chiksili. Nauzungle na sagoldu chingduna chatpada. Laimaida tariba nongdairan bagi mamido sagoldu na net kadori. Maduda ichanna khangai hairi. Mazai bungo gi sagolsi kariming kaubage. Amuba. Oh, aina chingba yagadra. Chingning bro nangbo. Mangak nomi nauzunel harau na noglaga. Yani ay yauri sidi. Ichando harau na sagoldu gi manak changsili. Changsin bada soy basado na lebliba nongdairin babu kazik inthorei. Nongdairin batung kangan handuna tuge taubada tayal na ngai. Nauzungle na ichanda sagoldu chingliba thorido sinarei. Masak khangdaba mina naksilakpada sagoldu masong phangalei. Nauzungle na thoridu hina chitna paisilaga sagoldu gi mamaida nanduna. Amuba saugano. Ibema yarani. Harau na thoridu paiduna sagoldu gi mamaida nalaga nokphet tawi ichan. Sagoldu su nupidu da yinglaga manado khappi. Mazai bungo lao. Ichan na sagoldu koi thokduna chinglaga chatpa hawi. Tung hanasu nongdairen bagi mamida yinglai. Sagoldu na nongdairen bagi mamida soktrabada mabukta harauzai. Nongdairen basu ichan gi mamina manaktagi lapthokibado sor thingatuna yinghawi. Tayaldi chatkriba nauzunlenga ichan bu sauni yinghawi. Yarak tanganglaga so hayawi. Majai bunga nauzunlen si maong ama tokhale. Masi nupisina marol ama. Sana konungi lampakta nauzungle na ichanda hairi. Sagol thoba hebro. Haite. Tambiura. Tambigano kizaida. Aigi talo oiradi kigan bayaroi. Aini loina tambigani haitaba layhalloi. Laibaki laimarembidi hiram khuding mangsil thagadabani. Yambung han. Sayok sangda sagol marang kaina lay. Nangi apamba khalo khudol tamthoke. Tawbadabu lampaksida aigi sagol tongduna sanagadabani. Mimangda lenagadabani. Nangmu fangzabagidama chaktoksaba poksagiko. Ichan gi samlangdo nauzunlen gi khutna thengei. Ichan so masado khara khazik handokjai. Tawribadu tayalna kha chiktuna yingli. Magi samlangda nauzunlen gi khutna thengkraba. Tayalna haibado nongdairen bana tabada luktharamba mamaido ichan gi maikeido olei.